Galing oh, galing naman oh. Ikaw rin siya to. Kimbot din oh. Ah, di ba? Ang galing nila oh. Ah. Oh, sige. Oh, oh. Sayo mo kayo, sit. That's not. Ayusin mo yan oh. Kimbot din yung kimbot kanina. Kimbot ka na. Oh. Sit. Oh, oh, galing naman yan. Ah. Sige ulit. Oh. Ah. Ang galing sit-sit ah. Ah, di ba? Ah. Oh, galing. Ayusin. Oh, Allah.